Nyob zoo tag nrho cov phooj cov ywg thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no tau los ntsib cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus saum huab saum cua no. Vam thiab cia siab hais tias hnub tshiab cov phooj ywg cov niam cov txiv tsoom saib saum huab saum cua no sawv daws txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab sawv daws txhua leej txhua tus yuav qee lub sij hawm los nrog kuv Tub Xauv Lis mloog paj huam ua ke. Yog li ntawd peb sib cog mloog zaj paj huam muaj lub npe hais tias Nco kuv niam no ua ke os. Nco kuv niam tus neeg siab zoo, muaj txoj hmoo tau ua niam tub, niam kev hlub zoo tshaj txhua yam. Yuav los tham txhawb niam lub zog, niam hws nrog vim txhawj txog peb. Niam mus teb nce toj nqis hav, es da hnyav thiab sab npaum twg, niam xub pwg qaim rawv tub ntxhais, niam tsis hais thiab yeej tsis nroo. Cev tes loo plhws ntshis niam tub, ntshai tshav kub ua lub kaum kwv, niam tseem xwv kom yus tsaug zog, tsis tau nrog luag noj pluag qab. Niam ua kab thiab ua noog cawm, txhua sij hawm thaum peb tseem yau, txawm muaj ntau thiab txawm muaj me, niam yeej tseg rau niam me tub. Txhua txhua hnub niam tsis tau so, txhua txhua hmo niam tsis tsaug zog, vim siv zog khwv kom nyiaj seem, yuav npaj peem rau niam tub ntxhais, yeej tsis hais lub sij hawm twg. Niam ntshai rwg tsam yus ntshaw luag, ntws kua muag nrog lub dag zog, lub hws nrog saum tej luag teb, tsis xav seb peb puas paub txog. Peb tsis nrog niam ua ke ntau, peb tsis tau pom qhov niam quaj, ntshe twb muaj qee zaum niam ntog, puas xav txog pom hlub niam thiab. Niam nplooj siab yog cov me nyuam, ho cov muam nej mus ua neej, cas koj pheej tsis tuaj li lawm? Qee sij hawm tuaj saib niam mog, txhob tos txog hnub niam siav tu, mam tuaj hu tsis sawv los lawm. Lub sij hawm peb yuav sib hlub, ces yog ntu thaum tseem ciaj sia, teb chaws ntsia thiaj saib taus yus. Txhua txhua tus tseem nyob hauv tsev, ua siab ntev nrhiav rau niam noj, ua siab coj koj pab niam tub, thov nrog hlub koj niam thiab nawb. Kuv niam, kuv thov txim os, kuv cia koj khwv niaj thawm xyoo, tsis tau zoo ib daim los hnav. Ua zoo xav txog niam cov lus, niam qhuab yus muaj tseeb txhua lo. Kuv tseem nco kuv niam tej lus, kom txhob mus ua neej tsis zoo, thov nco ntsoov ua neej tsim txiaj, npaj khwv nyiaj pab kuv lub neej. Kuv niam yeej qhuab yog txhua yam, muab xav mas hlub niam kawg li. Hws ntws si tsis tshua pom kev, zaum hauv tsev kua muag ntws si, tuav pas nrig rau ub rau no, cas yuav nco kuv niam ua luaj. Txoj hmoov muaj tau ua niam tub, thov Tswv Ntuj foom koob hmoov zoo, ua kaum roos kuv niam txhua hnub, kom tsis pub muaj mob muaj nkeeg, kom tej leej rov muaj zog dua, kom nyob ua kuv niam mus li, nyob luag ntxhi hauv peb lub tsev. Niam lub npe kuv yuav thov fwm, yuav muab zwm rau hauv nruab siab mus tag tiag kuv niam. Xaus li no xwb, nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv los ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab hais tias hnub tshiab txuas ntxiv no thiab sawv daws yuav tau ntsib tau txais txoj kev noj qab nyob zoo rau hnub tshiab no thiab. Ua tsaug sawv daws cov niam cov txiv thiab tsoom saib cov phooj ywg sawv daws saum huab saum cua no tseem qee lub sij hawm los ntsib kuv thiab los sib cog mloog ua ke. Es kuv los ntsib nej li no xwb, nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus.